Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin. Wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. Syukur ngon pujoe barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak beungoh nyang sangat mulia nyoe, banteng neubi keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana uroe raya Idul Fitri nyang dimuliakan olehnya Ilahi Rabbi. Mudah-mudahan bak beungoh nyoe tanyoe dapat tatingkatkan amal bakti dan ibadah keupada Allah. Doa rahmat dan seujahteura barilah sama-sama tasanjung sajikan keupada tokoh revolusi alam seudunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum. Ladôm gampông watée tajak takheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keucikik idong keudroe geuh. Ladôm teugiek-giek, gampông nyoe hana. Watée takheun nan Nabi Muhammad, meugeureutuk su sigoe nyoe. Beunteupeu singoh lam syeuruga na Allah bi boh kayée saboh geupeunan deungon boh haulab. Nyoe peugét deungoe, bék enteuk na EQ ka meujampung ék punyueng. Geupike enteuk ka boh songlab. Lam syeuruga troh Teungku Saiful Mulyadi keunoe geujak peugah ka na boh songlab. Boh haulab. Maka khutubah uroe nyoe beugét-gét deungoe, sabab le that-that geupeunyueng ka keuneuk intet leubeh nyoe ka klo ladôm. Peugah lé salah goe. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel. Leubeh ubeuet daripada boh geulima. Leubeh mamèh daripada madu. Leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn manakala ideungoe nan lôn." Itu pukheun sallallahu alaihi wasallam. Peureuseh lagée ureuëng cot barôh nyoe. Beutôi bunoe geupeugah lé panitia, asoe syeuruga bandum, tapi talôn kalon wajah keuneuk-keuneuk tamong syeuruga dum. Barô keuneuk-keuneuk. Kon mangat tamong syeuruga nyan, keuneuk-keuneuk. Teuleubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong nyan beuleuleue meuseulaweuet keu Nabi. Bék seulaweuet keu Nabi teuma khauri sagai. Até le makanan ipo lakoe, beureh lakoe, seulaweuet lé. Nyan sigohlom lahé Nabi Muhammad hana yum ureuëng droeneuh mandum. Ikalon lahé ureuëng inong, péh bintéh laju. Ikalon ureuëng inong lahé aéb, ikuburkan udeb-udeb. Tapi deungon lahé baginda Nabi Muhammad, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Geupeutinggi deurajat ureuëng inong, manusia juga binatang, mandum geupiek deurajat. Beureukan pane meunan koh takue leumo. Hawa pha likot, suab jikoh laju pha likot eunta lhée krek teuk tinggai lam padang pasir. Abéh darah, maté eunta bak teungoh padang pasir. Di gampông nyoe ka hana lé takeuneuk meumeugang neu, kon-kon pha likot ikoh phon ka. Takue ilée ka. Lheueh lahé Nabi, neupeugét teuk lagée nyan. Meunan cit ureuëng droe nyang inong. Uroe nyoe salah droe neudum le that-that peureuet deurajat, laloe uroe nyoe bak-bak media sosial, bak-bak TikTok. Jaroe wateuh mandum dum pampung, dum pampung. Uroe kiamat teungoh meunan cit até lam neuraka. Keu jaroe ureuëng inong uroe nyoe bak Facebook, bak media, bak Instagram, WA, meunoe jaroe, dum, dum, pampung. Uroe kiamat lam neuraka meunan cit, tulông Teungku Muslim, seukheun kan. Nyoe lôn seumasa donya nyang meu'en TikTok neuglông bak garéh lam neuraka. Nyang ureuëng droe meuseunang deungon lahé Nabi uroe nyoe, geuangkat deurajat dum neukalon uroe nyoe ureuëng inong bak-bak pluek sampo ka ureuëng inong dum. Bak-bak pluek sabon ureuëng inong, bak-bak keureupuk ka ureuëng inong dum. Di kamoe agam meunyoe na bak racon tikoh gamba. Leubeh-leubeh teubiet baroesa meutokoh padé kai peuplueng-plueng gamba kamoe di lam blang. Maka beusyukur ureuëng inong beu le meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad. Ma ureuëng agam kiban. Ladôm ureuëng agam bèrèh Nabi Muhammad kan bak jeuet kawén peuet, inan bèrèh Nabi. Ikot-ikot Nabi ata-ata sunat, kawén peuet bèrèh Nabi Muhammad. Seumayang tarawèh lhèe malam sagai jak. Bèrèh Nabi Muhammad bak jeuet kawén peuet nah. Geuikot sunat Nabi kawén peuet sagai. Seumayang tarawèh tan, rawatib tan. Puasa-puasa sunat tan, bèrèh Nabi Muhammad bak jeuet kawén peuet inan bèrèh. Nyan ladôm na manusia nyang agam nyang meunan, tapi keu gampông nyoe, nyoe. Gampông blah dih laôt, nyan meunan gampông pih. Yang ulôn tuan muliakan yaitu kepada Abi Muslim, sahabat ulôn tuan, Abi Murajaino, dan juga kepada Teungku Imum selaku tokoh agama, dan juga kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan, dan juga kepada Tuha Peuet Tuha Lapan, dan kepada Teungku Dusun, dan kepada seluruh aneuk muda lam gampông nyoe, dan juga kepada Ketua Pemuda, dan juga kepada Ketua Badan Kemakmuran Masjid, dan juga kepada staf beliau yang mungkin tersebutkan satu persatu, dan juga yang teristimewa kepada seluruh sidang jamaah raya yang ulôn tuan muliakan. Mudah-mudahan jamaah yang seumayang uroe nyoe, beu Allah beutamong ke dalam syurga Jannatun Naim. Ladôm ngop-ngop keu amin di takheun syeuruga nyang bak ibadah tu. Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar khutbah yang ulôn tuan muliakan. Tanpa terasa, di geutanyoe bak uroe nyoe lheueh tapuasa, uroe nyoe geutanyoe bagi-bagi nyang puasa ka meuteumeung titel, yaitu la'allakum tattaqun, ureuëng takwa. Hikmah daripada tapuasa, meuteumeung titel la'allakum tattaqun, ureuëng nyang takwa. Tatanda geutueng puasa geutanyoe, meuri teujadi perubahan lam keuhidupan teuh. Meuho bandum. Meuseu gobnyan sigohlom Ramadhan adalah pancuri kaméng. Lam Ramadhan geupiôh karena itu merupakan buleuen mulia. Lheueh raya ka jeuet keu pancuri leumo. Nyan na hikmah dari puasa. Meunan cit nyang agam-agam baroesa kadang awak main chip. Lam Ramadhan geupiôh karena buleuen mulia. Lheueh raya ka jeuet keu agen chip. Hana hikmah cit puasa nyan. Meunan cit toke sabu-sabu na lam gampông nyoe? Hana, cit hana, duho tajak hana. Eunteuk barô na lheueh tawoe. Nyan toke kulkah, toke sabé. Beusalah deungoe surah aneuk muda dum, nyang sabé nyang jeuet teuh. Sabé nyang saboh mok 5.000 ya. Nyan laju péh ju asa-asa boh limeng hana peue. Bèk jinoe kaya jeuet peue nan piep sabé, teuh piep nyan ka reuneng lé. Daerah lôn idéh leupah reuneng. Woe rumoh, lheueh keunong sabé lheueh bakong, sabab seubuti jih, bèk salah surah, bakong nyan jeuet. Bakong teuh, bakong asoe nyang nèk bloe. Saboh pluek gaseubi 10.000, nyang nèk culok lam geuheuem meukupak ubé biléh nyoe. Nyan jeuet culok aju. Bèk daerah kamoe idéh lheueh woe rumoh ka reuneng, ka kalon nyan, bak bintéh cicak peue ikheun, "Ma, raya that buya bintéh lagoe mak." Keucicak buya ikheun bereh. Nyang ban-ban ka reuloh ulée, maka bak uroe nyoe tatanda droe teuh geutueng puasa. Meunan cit nyang inong, meunyoe barokon gobnyan hana geudeungoe upat, lam Ramadhan memang hana geumeuupat. Lheueh raya geupeugah rangkang-rangkang bak rumoh, ka jeuet gobnyan geuraja upat. Nyan na hikmah neupuasa. Hikmah daripada tapuasa, meuteumong titel yaitu la'allakum tattaqun, ureuëng nyang takwa. Maka meuri geutanyoe geutueng puasa, teujadi perubahan lam keuhidupan. Nyan takalon mulai eunteuk kan, meuseu barokon geutanyoe sigohlom uroe raya beungéh deungon keuluwarga nyan. Lam Ramadhan hana taupen, tanyoe hana beungéh tuli. Lheueh raya ka taseutat balek beungéh nyan. Ladôm ureuëng 18 boh kalender ka hana geubeujak-jak lé gara-gara beungéh. Gara-gara peusoalan lampu. Gara-gara peusoalan kadang bak-bak raya su lam gampông nyoe. Kadang-kadang até muda reubot cewek mantong deundam trong uroe nyoe. Nyan uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka beungéh 18 boh kalender na solusi bak lôn meunyoe bak rumoh nyan han teujeuet jak. Jinoe lôn peugah simak mandum. Na tambeungéh kadang ngon rumoh nyan 18 boh kalender ka. Hana tameujak-jak lé. Nyan na solusi uroe nyoe. Nyan siat teuk teubiet aju inoe bak masjid nyoe. Jak aju ilée u keudée, bloe saka meulimong kilo, bloe susu meulimong boh, bloe minyeuk makan meu-2 kilo, ci jak u rumoh nyan, göt geuhan lé. Nyoe bék lheueh beungéh 15 boh kalender, lheueh tajak tamé cucoe lé limong boh teuk nyang na seudeukah. Tapeup coh geutanyoe tamah beungéh geuh. Nah, maka uroe nyoe siat teuk ci neukalon meunan cara jak. Deungon troh lôn keunoe, nyoe mudahan peue nyang lôn peugah beunan deungoe peujeuet. Seubeutôi jih Teungku A, Teungku C, Teungku sampai Z mandum geuyue peugah ta lagée nyoe, silaturahmi. Beuna taseumbahyang, beuna tabeuet tapih bak abah teungku teuh, Allah geujak peuduek hidayah nyoe hadri lé geutanyoe. Kadang cit bak lôn uroe nyoe peue nyang lôn peugah, mudah-mudahan geutanyoe meuteumeung hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan. Cuman bak uroe nyoe memang nyang penting sangat geutanyoe lakukan, yaitu tameugét-gét, tameujroh-jroh. Nyang di mana barokon geutanyoe kadang nyang ka tabeungéh tameuputoh-putoh silaturahmi. Nyan uroe kiamat keulak singoh, ureuëng-ureuëng nyang ka meuputoh taloe silaturahmi, silaturahim, di padang mahsyar ureuëng nyan singoh hana jaroe, hana gaki. Nyoe mata uroe nyang neuduek siat teuk nyoe adalah meurupakan uji coba geutanyoe di donya. Maka tatkala na beudak droeneuh uroe nyoe kadang ka ili lagée meulisan neusaba. Di uroe kiamat keulak singoh sijeungkai mata uroe di ateueh ulée teuh. Na manusia singoh nyang reuôh ét keunoe geuh. Na manusia singoh reuôh ét teuôt geuh. Na manusia singoh reuôh ét pusat geuh. Na manusia singoh reuôh ét takue geuh. Bahkan na manusia singoh reuôh ét boh idong geuh. Ci neubayang, kiban tutong reuôh nyan. Dan singoh di uroe kiamat keulak na lhée boh golongan manusia. Nyang peurtama na manusia meujak ngon aki. Nyang keudua na manusia meu-eu lam padang mahsyar. Dan nyang keulhée na manusia nyang berjalan dengan muka mereka. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kiban teungoh manusia nyan ijak ngon ulée, ngon muka?" Maka Rasul menjawab, "Allah bisa membuat mereka itu berjalan dengan kaki-kakinya, dan Allah juga bisa membuat mereka itu berjalan dengan muka-muka mereka." Mudah-mudahan kon geutanyoe. Uroe nyoe nyang siat neuduek neusaba. Kiban ureuëng chik droeneuh uroe nyoe nyang ka leubeh awai geuwoe bak Allah. Na geubalek lom keunoe hana kan? Neutinggai geutanyoe teuk akan tawoe menyusul. Tapi le that-that uroe nyoe hana teupike lé lé ureuëng. Tatkala kadang ureuëng chik ka meuninggal dunia, Geukeubah harta beunda di ateueh peurmukaan donya nyoe, akan teutapi le aneuk uroe nyoe hana lé meudoá keu ureuëng nyan mak. Keulah peugah inoe mantong meudaerah kamoe uroe nyoe. Meuibeuet Yasin kadang hana lé malam Jumat. Ci neubayang tatkala arwah geuwoe lagée beuklam. Geudong bak pintoe geukalon geutanyoe. Harta nyang geukeubah, tapi geutanyoe hana tapakoe lé keu ureuëng nyan. Kadang meutakhauri hana beuklam. Nyan geukheun lé ureuëng nyan. Hana bubu leubeh nyang hana abéh gata pajoh. Tabi keu mie taniet keu lôn. Na weueh teuh. Neuingat lôn peugah uroe nyoe, tatkala ureuëng syiek droeneuh ka geuwoe bak Allah, tapi tan neukirém doá lé, hana neubeuet lé keupada gobnyan. Kadang lam Ramadhan dua krek sagai Al-Fatihah neukirém. Tapi jangan mimpi tatkala neukeubah aneuk di ateueh peurmukaan singoh. Yakinkanlah, aneuk nyan hana akan pernah item meudoá keupada droeneuh, peujeuet huköm karma beurlaku. Ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang han tem kirém lé doá keupada ureuëng chik nyang ka hana lé, bék lumpoe aneuk nyang neukeubah di ateueh peurmukaan donya nyoe akan jimeudoá keupada droeneuh. Han. Maka beuseuring-seuring neumeudoá keupada ureuëng chik nyang ka hana lé. Ureuëng nyang geuharab bak geutanyoe sabe geuwoe. Tapi uroe nyoe geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya, tan tapike bahwa harta nyang tanyoe duek uroe nyoe adalah harta gobnyan ladôm mak, abu. Geumita dari ubé-ubé ôk jameun lé ureuëng chik geutanyoe, geukeubah nyak na keu geutanyoe harta nyan. Kadang-kadang geukot geumita péng lam uroe tarek, hana kira ujeuen, hana kira cot uroe, geukeubah keu aneuk geuh nyak na di ateueh peurmukaan donya nyoe. Nyak na bayeuk harta beunda, tapi uroe nyoe aneuk tatkala ka meunaleueng, malah imeudawa deungon harta nyan di ateueh peurmukaan donya, dan ureuëng-ureuëng nyang meudawa deungon harta beunda ureuëng chik keubah, nyan hana keumeunangan ureuëng nyan. Hana keumeunangan ureuëng nyan. Neueu lam gampông nyoe kadang le keubah harta, gobnyan ka geuwoe bak Allah. Até geuwoe takhauri hana, tabaca Yasin hana keu gobnyan. Nyang na tameudoá, tacok harta nyan, tapeubloe, ju tabloe honda-honda, le takalon meunyoe hana doá daripada ureuëng nyan, nyan geutanyoe beurati pusaka papa teuh. Kadang brok keudroe honda nyan. Kadang bak tajak ka rhot lam krueng moto tabloe nyan, kadang ka meupok hana doá keu ureuëng nyan. Geuwoe siat geuh geukalon, "Ya Allah, ya Rabbi, hai aneuk lôn, nyan harta lôn jameun. Lôn mita keu gata, hana le lôn lakée, taingat mantong keu lôn, dan bék tampake seumasa donya." Maka uroe nyoe, meunyoe peureulée ureuëng chik neubahgia keumbali, meunyoe peureulée kadang harta keubah nyak na keubeurkatan, nyoe antara adoe ngon aduen. Antara kiban ikheun syara-syara nyang na geunaréh, neumeujak-jak, neumeugét-gét, walau beurokon na neumeupaké. Nyoe harapan lôn. Nyak na mandum geutanyoe hikmah tameuduek inoe uroe nyoe dan troh lôn keunoe, lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, sikrek naseuhat nyan mudah-mudahan deungon neulakukan silaturahmi, neumeugét-gét lom hana neupake lé, kadang neukirém doá keupada ureuëng chik neuh, nyoe meurupakan aneuk-aneuk nyang seunang gobnyan dan meurupakan aneuk nyang akan mendapatkan kebahagiaan udeb di dunia. Mudah-mudahan geutanyoe mandum beuteubuka bak uroe nyoe. Dan lôn keuneuk peugah seulapeh teuk bahwa geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe hana peue harab. Hana peue harab nyang peue, nyang ka neucok nyang keu nyang na. Tamuphom jih? Ureuëng udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyang na geulakukan amal ibadah nyang keu nyang na. Nyang keu nyan beukal céléng gobnyan teugoe bak Allah lam kubu singoh. Hana peue neuharab uroe nyoe. Kadang-kadang lam Ramadhan baroesa neubeuteun Al-Quran. Geutanyoe kadang meusijuh hana ijak. Nyang le tapike nyang keu jus pokat keudroe teuh baroesa. Jus temon, jus tewan, jus wartel, jus naga. Tapi jus Al-Quran meusijuh hana ijak, nyan rugoe. Ureuëng-ureuëng nyang udeb di dalam buleuen Ramadhan, tapi ureuëng nyan hana seuring bak keubaikan, rugoe keuhidupan. Hana peue neuharab. Alah hai Teungku, Eunteuk meunyoe meuninggai lôn kon seuring teuibeuet lé aneuk keu donya nyoe, gohlom teuntée. Maka han teumeung peukhatam Al-Qur'an sigoe troh baroe lam Ramadhan, lheueh raya jeuet neuusahakan beu-ék neukhatam Al-Qur'an sigoe troh, peue tujuan, yaitu nyak na ngon neu lam kubu. Ureuëng-ureuëng nyang khatam Al-Qur'an akan na ngon lam kubu. Sabab mungken peungon lé ureuëng donya. Hana patéh mak, teukeudi meulinggai linto teupoh 3 malam eunteuk malam. Paih rumoh na lhée teuh. Meutatôb teuk, manyét linto teugeleng ija baték. Takheun bak si kakak, "Kakak, ka plueng siat keudeh bak geuchik ngon teungku imum kajak peugah ayah hana lé." Takheun geutanyoe bak aneuk, "Neuk, kacok Yasin bék toe hantu keunoe tabeuet di sampéng ayah." Beuet teuk aneuk nyan ngon peurumoh geuh di sampéng manyét lheueh geutôb. Baru-baru teungoh geukheun bismillah, meuteuka teuk angén rot ruweueng bintéh. Sap, isalom. Hai salop ija nyan. Meutakalon teuk manyét nyan seolah-olah lagée geupeukhém deuh beureutéh daplueng nyan kon. Nyan barô i rumoh, teuh barô keuneuk meulinggai gohlom geutanom. Nyoe keuneuk tanyong haba ureuëng inong, neutem peungon lakoe simalam lam kubu teuka meulinggai? Neutem peungon? Ha, bloe aju bajée barô, neutem peungon. Na seutia teungku? Hana geuseuôt lom. Beureh gampông nyoe hana. Maka hana peue neuharab na peurumoh keu teungku di ateueh peurmukaan donya nyoe teungku. Meunan meulinggai lôn jih baca Yasin, jih meuzikir. Teungku, leupah geutanyoe keudeh meunan leueng langsong iperli lé pajôh seupôt. Nyoe langsong bulée keuneng ikrut iboh alis badai. Alis lumba-lumba, alis keukarah meukuprak leueh. Iteubar pesona, imeukawen laén, bye-bye manyét lam kubu. Seumasa udeb nyoe, seupiring berdua, bakso berdua. Tatkala jeuet muda meukupak ék igoe suami, hana peue tanyoe peugleh boh tahiru. Hana yo teuh, tapi simalam meunan meusilak ija beureutéh daplueng. Jaga agam bék kheun keu ureuëng inong teukeudi meulinggai peurumoh. Meudua malam neutem kueh sampéng neuéh. Hana geuseuôt goe sang ureuëng inong ureuëng agam inoe, yo keu ureuëng inong sang. Neuteujeuet éh puhan simalam. Han cit. Jadi tagun beugöt nyang ku ayam peue lagée teubiet nyan. Ayam penyet iteubiet tagun beugöt keu ureuëng agam. Ayam keuprek dua uroe teuk, ayam leupah saboh keue, ayam geudam lé teubiet. Cukôp le tatagun keu lakoe seutia geutanyoe, tapi dua malam han geutem éh lam kubu. Maka arti nyang keuneuk lôn peugah bak malam nyoe, rupanya walau geutanyoe hidup udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe tajak ngon gobnyan dum ho gobnyan, kadang ujeuen tampayong dua, kadang pajoh bu seupiring berdua, tatkala meupisah nyawöng ngon tuboh, nyoe hana lé ata nyan. Maka bak uroe nyoe lôn keuneuk peugah, nyang na neumita keu droeneuh nyang keu nyan nyang na neupuwoe keudeh, nyang hana neumita nyang keu nyan payeuk-payeuk sagai beuôk na. Maka geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, beurati mulai jinoe nyoe sama-sama geutanyoe introspeksi diri, jadikanlah geutanyoe manusia merupakan manusia yang baik peujeuet, karena geutanyoe bék meurusan singoh ideh uroe kiamat kelak deungon manusia nyang na di ateueh peurmukaan donya. Maka bak uroe nyoe cukôp gét-gét tameu'ah desya siat teuk, talakée meu'ah lahé batin, donya akhirat. Meunyoe kon uroe raya, le ureuëng nyang hana teujamah desya geuh nyan. Nyang lagée-lagée peurumoh siat teuk keuneuk teujeuet nyan. Tuwah, neutuwah bak boh idong, neukab boh idong teuga, hana peue uroe nyoe hana malée teuk. Meunyoe uroe biasa, pat na ureuëng keuneuk-keuneuk nyang tuwah-tuwah ngon peurumoh hana. Meugeutanyoe jaga agam bak keudée nyang biasa lheueh meudawa hantom mah desya cit na bak keudée kupi. Tapi siat teuk meunan meurumpok ngon kon ilée peusan ié, langsong lahé batin donya akhirat nyoe kon. Maka keuseumpatan nyoe bék neupeulewat uroe nyoe lam udeb teuh ukeue, neueu kiban peurkeumbangan zaman uroe nyoe. Cukup ngeuri ka keuhidupan geutanyoe uroe nyoe. Maka jadikanlah geutanyoe manusia menjadi manusia nyang tatkala woe bak Allah meurasa geutanyoe hana beuban tinggai inoe peukara-peukara nyang na di ateueh peurmukaan donya. Ma'asyiral muslimin nyang ulôn tuan muliakan. Seubeutôi jih peukara nyang le di ateueh peurmukaan donya nyoe hana le that-that peukara. Ya. Maka nyang peureulée lôn keuneuk peugah, meunyoe peureulée peukara nyan jroh, ureuëng droeneuh mari neukeumbalikan udeb neuh, neucok keusan keunangan seumasa udeb lam Ramadhan. Nyan barô gét ureuëng. Meuho? Keusan keunangan lam Ramadhan neutarek balek, neumudeb teuk jinoe lheueh raya. Meuho maksud lôn peugah? Meuseu lam Ramadhan seuring yaitu neubeuet. Neutarek lom balek baca Al-Qur'an nyan. Seuring lam Ramadhan droeneuh hana neumeungupat lé, neutarek balek. Keusan keunangan seumasa Ramadhan neutarek balek lheueh uroe raya nyoe, nyan barô gét ureuëng. Seubeutôi jih peukara nyang paleng le hana laén, nyan keuh peukara até. Hana laén peukara di ateueh peurmukaan donya nyoe seulaén daripada peukara até. Ureuëng nyang paleng béreh udeb nyan keuh udeb lam Ramadhan. Lam Ramadhan hana laén geujaga, jagalah até. Peujeuet geujaga até, até nyoe adalah raja. Dan bandum nyoe adalah bala teuntara. Meunyoe até geutanyoe gét, justru raja gét, ubé nyang na jaroe-jaroe, aki-aki nyoe akan gét, peujeuet kareuna raja gét. Tapi meunyoe até nyoe hana neujaga, até nyoe akan maté. Dan tatkala até nyoe ka maté, até nyoe jeuet keu rumoh syaitan. Tatkala até ka jeuet keu rumoh syaitan, jih nyang mat keundali. Nyan seumbahyang icang, meuseudeukah icang, beuet icang, untuk meugét-gét sabe teutangga icang, buet soe? Buet jih. Toh jih? Até. Meunyoe até ka maté, até adalah jeuet keu rumoh syaitan. Tatkala até ka rumoh syaitan, nyang keu jih mat keundali beuleuheun. Man teungku, ék na ubat até? Na, uroe nyoe tapeugah kan jeuet. Maka ubat até nyoe hana bak rumoh sakét. Kiban peunyakét até, peunyakét até, ria, deungki, teukabo, beungéh, nyan jih. Maka bék na reuncana keuneuk jak bak rumoh sakét, "Dok, toh ubat deungki 5 ribée?" Hana. "Dokto, na ubat beungéh 12 ribée?" Hana. "Dok, neubi ubat teukabo lé meu-10 ribée neubungkôh?" Hana. Ubat nyan mandum ubat deungki, ria, teukabo, iri, beungéh, hanya na lam Al-Qur'an. Toh bukti lôn peugah. Sebagaimana Allah berfirman, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin," dan disembuhkan di dalam dada mereka itu qaumin mu'minin, segala kaum ureuëng mukmin. Rupanya ureuëng-ureuëng nyang baca Al-Qur'an akan geupeugadôh peunyakét nyang na lam dada. "Wa yudhhib ghaidha qulubihim," dan geupeugadôh keumarahan nyang na lam dada. Rupanya ureuëng-ureuëng nyang seuring beungéh cocok geubaca Al-Qur'an. Karena geupeugah nyoe, ureuëng nyang baca Al-Qur'an akan geupeugadôh keumarahan. Ureuëng baca Al-Qur'an akan geupeugadôh peurasaan geulap nyang na lam dada, akan timbul cahaya jiwa deungon seubab keujeurnihan Al-Qur'an. Maka mulai jinoe teukeudi na rapat lam gampông, kadang hana mampu sapeue, gobnyan bagét meulasah, wah, wah, wah. Beungéh-beungéh geuh, neutunyok ramé-ramé, "Sang jareueng baca Al-Qur'an, ah," tunyok. Nyang beureutéh payah geutreun lom. Meunan cit kadang lakoe geutanyoe seuring beungéh-beungéh neucukée, "Alah, droeneuh maihot. Jareueng that keunong Al-Qur'an," neukheun. Malée geuteungoh geudot droeneuh. Sabab peukara uroe nyoe nyang le teujadi peumisah adalah gara-gara beungéh nyoe kon. Maka peureulée peuubat beungéh nyoe. Neu-eu gara-gara beungéh uroe nyoe le teujadi peuceuraian keu nyoe? Nyoe kon. Peujeuet uroe nyoe ureuëng inong até beungéh ngon ureuëng agam, nyan bék geudong sapat. Karena até ka beungéh ka troh Iblih. Maka ureuëng-ureuëng nyang beungéh-beungéh teungoh dawa, nyan langsong cre. Karena hai kontrol emosional, peujeuet ibisikkan lé Iblih. Man teungku peujeuet beuhe that neupeugah droeneuh keu Iblih. Hai Nabi peugah, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. Kon bak geutanyoe beungéh nyan. Beungéh nyan bak syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar," dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'u naru bil ma'i," maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum," maka apabila seseorang di antara itu marah, kata Rasul, "falyatawadda," hendaklah dia berwudu. Rupanya até ka beungéh nyan taingat bahwa roh Iblih. Maka geuyue meuwudu bék geulungku ipo. Ladôm kadang teungoh beungéh meunyoe lakoe geutumpang geuieng, gobnyan dada geutumpang. Peue han dawa ilée. Ladôm na ladôm bak rumoh lucu lom teuntée keuneuk dawa beungéh. Nyan tameu'en laju truk peue nyang na, pam pum baju, pam pum, peurubah TV-TV, peurubah mari-mari, tot bajée-bajée raya. Soh yoyong ma, truk yoyong yah. Beublender geuphok. Óh lheueh geuphok poh 5, Iblih ka jak jieb kupi, meutinggai di dua, meugeuklik di madu Allah. Hana lé bajée raya hana ton. Masalah kah bunoe, ka tumpang dada. Biasa barô meunyeusal lheueh minah Iblih nyoe beuleuheun. Peureulée tapeugah tanya. Ladôm keunan manusia na teuka beungéh lam rumoh pampung truk nyang na keu nyoe mak. Biasa ureueng agam, pampung baju mari-mari geugom. Sigoe-goe ureueng inong pih hana mé singét, pampung meuta truk nyang geuciriek. Ngon canca geucruk tanyoe. Maka ladôm teungoh beungéh kadang peue nyang na hana asé lam rumoh, u luwa aju cruk, cok ciriek-ciriek pam u luwa, cok blét-blét pam u luwa. Ikheun lé ciriek i luwa, yeh ka eu ilée. Gobnyan nyang paké, ilong ka hana lé boh idong eu. Ikheun lé blét, ikah boh idong ka hana lé, idroe ka ruhueng lagée sundel bolong ka eu. Imusyawarah blét ngon ciriek i luwa. Pane jata nyoe hana lé ka hana beudôh ipo, ka ikheun, ka eu ilée. Na ladôm manusia hai Teungku Imum pak Kadang-kadang bak tajak tanyoe Teungku Geuchik bak tabuka pintoe, pah teungoh ipo garpu ka lé idong teuh. Keuneuk tarék garpu tanyoe hana mampu. Ladôm teungoh beungéh kadang lam rumoh tangga sa piréng-piréng geucruk, pri u luwa geucruk. Meuteurah teupitoe sie pah na ureueng ba honda i luwa, pèe bak ulée geuh. Geu lé gobnyan, piréng terbang geupike alien ka troh manusia planet. Geutiek honda-honda beureutéh geuplueng. Hana geupa kolé buet tho nyan beurumoh teuh na lé. Pane lé piréng ta ureueng ka ipo keudroe. Nyan ka jeuet ubah ata nyan, nyan bu Iblih mandum. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai segala manusia. Qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu, mau'izah, pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifaa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi peue mantong peunyakét nyang na lam dada geutanyoe. Peue peunyakét teuma lam dada geutanyoe? Nyang kheueh peunyakét gob ék gaji, geutanyoe ék darah teuh. Na lam gampông nyoe? Hana beusoh-soh keudeh. Gob bloe keulukah geutanyoe ka lheueh seu-uem teuh. Ibloe gob Honda Vario meureuôh taju geutanyoe. Teuleubeh-leubeh ya inong gob bloe jilbab syar'i, sakét ié geulaju gobnyan. Meuprong-prong meunyoe seu-uem pha geuh. Ureueng paleng beutôi tatkala gob ibloe Honda Scoopy, tapakat jieb kupi bereh. Bék até gob ka ibloe moto barô ka lé krot muka teuh. Pane nyan kompeng sabu-sabu nyan. Meunyoe keu gob, tetangga dibloe moto barô ka han teungeut teumalam geutanyoe nyan. Ka payah peuduek éh inoe. Ah, kai kat éh dua neuk peuduek inoe. Bak dhoe peuduek éh. Seubeutôi jih teutangga teubloe moto barô beuseunang, teuh keu nyoe Teungku, keu nyoe mi, peujeuet, teukeudi ujeuen itreun malam teungoh malam sakét aneuk geutanyoe seu-uem. Hana ngon tapeuplueng, rumoh rot déh becak nyang na ka mungken. Paih rumoh rot déh, kadang Honda Vario nyang na, nyang na sampéng teuh nyang seuréng tampake. Aneuk teuka seutét. Nyan kon ka tameugöt meunyoe ka meunan kah? Nyoe kon dah hati jak teutap jak. Geutanyoe teuka peukara barô beuho jak. Meunyoe jinoe na beungéh nyan hana jak, uroe raya pat jak, até aneuk teuglang di mata barô teujak dhok rumoh nyan. Nyan dia peugah ladôm kukhutubah ipreh, irok bah peuleueh angén di boh lom. Dum kuat dakwah kupeugah cit siat teuk meunyoe na watée cit-cit kuteumok dum. Ka. Teutangga teubloe moto beuseunang teuh. Sakét aneuk teungoh malam kan jeuet talakée moto teutangga teuh nyoe, ujeuen lom. Tapeuplueng aneuk tanyoe ngon moto jih. Maladum beu-o teuh ureueng Aceh, até tabi sigoe siat ai meulakée. Jak teureubum moto gob. Nyang mé uroe raya batée liek moto gob nyan keumah teunggu bloe taroe. Nyan peunyakét-peunyakét lagée nyan geupeunan deungon peunyakét TBC. TBC uroe nyoe kon ubat batuk, tapi peue TBC? Terlalu banyak cemburu. Na lam gampông nyoe. Meunyoe biet na teuk malam, peurintahkan rumoh-rumoh nyang brok até dengki rumoh nyan keu gob, nyan mita karton tuléh ngon spidol, "Keuluwarga TBC." Jak nyan uroe raya kan, bak geuteubiet beungoh, "Hah, kok TBC bak pageue lôn? Pajan batuk aku ilôn?" Bah meunan meuwot-wot pikeran geuh. Ureueng dengki seumpit raseuki. Peunyakét nyan mandum nyang keu nyan ubat lam Al-Qur'an. Wa huda wa rahmah, Al-Qur'an menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Cuman putra peutunyok. Geutanyoe beutapatéh Al-Qur'an geupeutunyok. Geupeutreun Al-Qur'an lam buleuen Ramadhan. Bék geutanyoe lheueh uroe raya, bai-bai Al-Qur'an. Ladôm ureueng beureusaha malam phon nyan, geujak u keudè jak bloe halkom, jak agam-agam, bloe bajée koko, bloe geupiah. Keu lhée malam lagée taraweh lheueh nyan, bai-bai koko. Ya inong bai-bai halkom. Pajan icok lom nyan keu uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe adak bandét na seumayang uroe nyoe wah. Nyoe uroe raya teuh kudeubah hai teungku payah teupeugah cit peujeuet. Nyoe ureueng-ureueng hantom seumayang na lam kawan nyoe, alah hana meupéng-péng bak dhoe geuitam. Adak meudeuh ureueng uroe nyoe seumbahyang uroe raya sagai sithon sigoe kutunyok kah, kah, kah minah keudeh ukeuen. Alah hana deuh. Geutanyoe bansa Aceh neukalon, teungoh itamong ajaran sesat, hana geuseumayang, awai nyan lét, ya hana seumayang awai lét. Seumayang hana, tapi nyan ban fanatik geutanyoe. Dan geutanyoe ureueng Aceh lucu lom lagée lawét nyoe. Gara-gara iseurang ngon péng-péng BLT, PKH ka buet mita péng dum. Harab-harab nyan sagai. Ladôm-ladôm gara-gara péng PKH ka peugah, "Ai, Pak Geuchik geuboh syara geuh." Ka hana paih keu Pak Geuchik. Ladôm-ladôm rumoh nyan meuteumeung rumoh jih ka tan, ka meupaké antara rumoh nyan ngon rumoh jih ka nyoe. Nyan kon péng geutanyoe, péng beupaké nyan. Mita keudroe nyang beutôi. Até seurang péng nyan, yo lôn peujeuet, kareuna geutanyoe keuturonan Aceh ureueng nyoe, ureueng-ureueng geutanyoe nyoe, ureueng Aceh nyoe adalah keuturonan raja. Buet bék payah, keurija bék susah, gaji beumeuruwah, beudôh éh poh 8, muka kon teurah, rukok beukana bak bah. Nyan tanyoe Aceh. Man paih ibi péng PKH ka beureh aju. Ka tan lé mita péng. Nyan beuleuheun, geutanyoe keuturonan raja ingat nyoe, mita keudroe dum. Uroe nyoe peujeuet Allah geupeuseumpit raseuki dum, manusia ka keu lé bak Allah ya rab. Daerah kamoe barokon ureueng jak pok padé, 10 geujak geuteumeung pok padé limong boh sapo, limong boh umpang sapo. Tapi ban-ban nyoe geucurhat bak lôn, "Teungku, hancan, peujeuet. Kuwoe jak pok padé bunoe kujak 10 ku, padé sikureueng boh umpang sagai. Sidroe ka tan buet." Nyang keu meunoe raseuki tanyoe uroe nyoe. Geubi bocoran raseuki lam Al-Qur'an, baca beuseuring surah Al-Waqiah. Baca beuseuring ayat 1000 dinar. Geubuka pintoe raseuki, bék beuo baca Quran, ladôm ureueng geuteupeue Al-Quran yoh hantu, geujak u keudè meugeujak bloe ata Al-Quran. Óh lheueh nyan meugeupeuduek di ateueh bara pintoe bèk tamah hantu. Óh lheueh geupeuduek, meuhana teucok-cok, meumuat-muat hantu lam rumoh gobnyan. Nyan kon, haji teubiet. Tacok Quran tabaca nyang plueng hantu. Bèk ngeut sampai keunan tu. Ho nyang tajak bak rumoh hana tadeungoe lagèe jameun Maghrib, rumoh jih baca Yasin geuh nyan deungoe kah? Rumoh jih baca Al-Waqiah hana. Rumoh jih tadeungoe ka Ayu Ting Ting teungoh goyang. Rumoh jih si Inul teungoh iboh mon maksud rumoh jih. Rumoh jih ka hura, hura, hura lé. Nyang ka that parah rumoh likot saboh teuk lala ngon kakèk sikeudeu nyan. Kleng, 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 keudeuga ngon rawa geuh. Nyan beuneuteupeu game chip domino geupeuhareuem lé para ulama, MPU geusahkan game chip domino hareuem. Tapi uroe nyoe cukôp le bak keudè kupi dum, ureueng-ureueng meu'en chip. Keupeue teuh chip nyan, chip judi online? Tabloe geutanyoe uroe nyoe 70 ribèe tabloe. Meunyoe roh kadang 700 ribèe. Keupeue teuh péng nyan? Jadi po keuya teuh. Judi meunyoe geutanyoe meunang keutagihan teuh, talo peunasaran han putôh-putôh bah judi. Ureueng jameun geumeu'en judi lam glé. Tapi ureueng jinoe bak keudè kupi dum gadoh kleng, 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 kleng. Jameun lam glé até kalon meutumpôk geuduek lam glé kan, jieu lé bui. Yeh, sang na rapat nyan. Bèrèh, peuprok jaroe sigoe teuk ju. Ijak keunan bui, meugeut lé manusia. I kapala teuh bui ijak keunan meugeuplueng mandum. I bui meuseutôt, i likot ka sama-sama plueng. Uroe nyoe hana, ji judi-judi nyan bak keudè kupi dum. Nyan ureueng na keudè kupi lam gampông nyoe, barô lewat geudeh uroe kiamat keunak geutuléh bak keudè kupi. Bèk meu'en game chip domino inoe. Meunyoe bih hana geutuléh nyan, si mat taloe, si péh bajoe, gobnyan keunoe. Ureueng nyang membiarkan fasilitas judi. Pernah lôn tegur, gadoh laloe kah ngon chip ikheun. Alah hai Teungku, ilôn kon kupike nyan, han ék kupike teuh geukhem kakèk meuh. Keupeue tapike kakèk 75 ribèe saboh bi, göt 75 ribèe nyan, tabloe aju jeureubok meudua neuk, tabloe miso keu kakèk teuh, tapo rumoh sampai seupôt tinggi kakèk tanyoe. 30 ribèe sagai. Nyang ka that lucu uroe nyoe bansa Aceh ka teungeut lom, ipeugah inan bak judi. Bak judi ka na boh seudeukah lom. Hana peue bah seumangat lôn gara-gara gobnyan. Nyan piôh-piôh, sampai seupôt. Lôn peureulèe ureueng meunoe. Meunoe rak kuplueng deungon seumayang ideh keudai keue. Jadi, bèk sampai peungeut, bèk nak kheun-kheun bak judi boh seudeukah. Nyan adalah peumudah umat. Meureumpok ngon uroe nyoe dum ka lé toh rukok sibak. Na boh seudeukah bacut. Nyang bèk lé ka jeuet nyan ipeungeut lé Cina. Peugah geutanyoe uroe nyoe, hai, bansa geutanyoe ukeue lheueh prang Aceh meurdehka, akan na prang singoh ngon Cina. Ka nyang peugah meunan. Padahai 8-0 ka ipreh Cina, meunan teupeue tan. Ladôm ukeue kupreh, kumeurunoe keuraté, nyoe keuneuk prang Cina, ukeue tamong keunoe. Padahai Cina ka lam geutik teuh. Nyang sayang lôn uroe nyoe teupeue, lôn jak bak keudè baroesa sampai lôn ceuramah, lôn keutua Forda jinoe Forum Dai Aceh, sampai troh keu dalam pelosok, woe deh kamoe piôh daerah lôn peugah teumpat bak keudè kupi, lôn kheun bak ngon, yak inoe tapiôh tanyoe Forda, sabab inoe sa hana nyang meu'en, sampai lôn turi ureueng main game nyan, meunoe HP beusingèt keu nyan kah? Inoe iteuga kleng, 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 iteuga inoe. Nyan meunyoe ka meunoe bèk peungeut neuh, bèk ijak keunan neuh. Peue droeneuh? Pane teuh kira péng nyoe u yum u baroe. Pane yum u inoe kira. Ka meunoe yum u. Peujeuet uroe nyoe ureueng tem lé ibadah keupada Allah, péng hareuem lam pruet keudum. Nyan traweh kuteupeu hana that peunoh inoe. Malam limong sagai, 20 watèe karab tinggai keuchik nunggu imum. Hai lé ibadah ka beuo, péng hareuem lam pruet. Nyan lôn peuingat bak uroe nyoe, bagi aneuk-aneuk nyang hana neujok beuet, nyang laloe luwa, bèk neukubah-kubah surat lampôh di ateueh meja makan. Peujeuet. Icok surat lampôh droe, surat rumoh, jipeuplueng, ipeuduek bak peungadaian. Icok péng 20 juta, teken keuchik jih tiru. Cap jih tapeugah keu nyan keuchik. Pam ipeuduek bak peungadaian, icok péng 20 juta atau 50 juta. Hôi mé. Nyang mita jackpot. Ipeuduek inan kakek Cina jameun, taipeuduek berarti, taiboh berarti saboh bé, hana geupeukaru. Geuboh lah meunang 700 ribée. Jiboh 700 ribée, geujok keu jih laju 7 juta. Tapi bai ureuëng, "Omah 27 juta, pane péng lé sagam nyoe?" Geulom lé nèk kakek sigeuteu. Pam jiboh 27 juta, pam jipakham. Ka tadé, hana roh. Jackpot ka iplueng seupeureuwin ka gadôh. Nyai nan barô mat dho, alah, ma eu tanoh blang ma kuiroe ku. Nyang keunan tateupeue barô aneuk ka iplueng. Hana iwoe rumoh, ka meurantau. Tateupeue-teupeue geutanyoe 3 buleuen keumudian, meutroh teuk awak peungadaian, ka jak cok péng bak geutanyoe, péng hana, isita teuk rumoh, ka payah éh bak WC meulasah. Maka meunyoe teungoh meunoe aneuk neuh, neujaga aneuk neuh. Uroe nyoe aneuk dum lagée aneuk peusu dum. Entah aneuk peusu. Dah aneuk peusu. Aneuk peusu lam blang hana cok lé. Maka aneuk-aneuk nyang aneuk peusu, nyan poh padum kawoe-kawoe ka ju keudeh hana meu tahu dah nyoe ka nyan. Nyan aneuk peusu bak keudè teuh meukumat lom hana meu tahu, nyan aneuk peusu. Maka biasa tameuaneuk-aneuk saya geutanyoe. Meunyoe aneuk Nabi pun, Nabi Ibrahim nyoe teupakat seumeulih siap. Meunyoe aneuk jinoe tapakat seumeulih geutanyoe, geutanyoe. Peue hawa na mak? Jus, nyang peulewat droe nilai kheun. Nya aneuk nyang jeuet neukeubah harta benda, yaitu Salahuddin wal mal. Nyoe bak kamoe beuet ureuëng nyang teungoh peulara harta. Aceh beurosai seurang ngon narkoba, hana teuga lé narkoba nyoe. Beurosai poh generasi beubeuna, ha, generasi baréh likot nyan, ngon game-game peue beurosai nyan, game Free Fire kan? Iteubiet beurosai lom, PUBG keu nyoe. Nyoe kan PUBG. Ukeue lé pap ku lé teubiet. Jok aneuk droeneuh beunoe barang rusak ureuëng bayang na, maka hana jak beuet lé ureuëng dum. Bak khutubah meunoe payah tapeugah haba, masalah beungéh-beungéh aju siat teuk ka, minal aidzi wal faizin aju. Nyan na kupeugah lé beuna, soe keudéh peugah, ureuëng daerah noe neuyue khutubah idéh peugah peujeuet, icruk rumoh malam, meunyoe lôn pat teupat rumoh teupat dan. Maka meunyoe deungoe lam gampông nyoe geude kheun toh boh seudeukah, toh boh seudeukah, ceureuh na beuteubiet lam kaka, na pakat? Pakat, tapi ubit sidroe sagai ureuëng kheun. Bék jak bak keudè kupi uroe nyoe kajak kheun peue. Lheueh iba geutanyoe uroe nyoe bak keudè kupi ka kaduek. Peue ikheun? Ibi, peue ié ka jieb? Ilong Nurdin, Nutrisari dingin. Ka bereh, angkat taprok. Ikheun lé awak main chip di sampéng. Hai, kamoe doa beuh beugét roh. Beugét roh nyang meudoa. Nyan beunteupeu ngon 5.000 bangga neuh. Ngon 5.000 bangga neuh. Tajieb lah péng nyan. Maka uroe nyoe bék kheun boh seudeukah, setiap nyang sering tabicarakan lé geutanyoe akan meuwoe singoh paki. Contoh neukalon ureuëng sering seubut nyan tanda cinta. Contoh sidroe ureuëng galak geubola, teungoh geuduek pat nyang geuduek peugah bola, na ka eu beuklam Ronaldo ngon Messi teusut luweue lapangan bola. Kadang gobnyan adalah pembisnis, soe nyang geujak ka duek peugah haba masalah bisnis keu nyoe ka. Pajan tapeulewat kiyong u Batam, kiyong ka peulewat Batam. Kadang-kadang meureumpok, kadang uroe nyoe peureute-peureute ibu keunan nyang na all chop, all chop, all chop, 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 chop. Nyan peugah haba, golai teubiet nyoe ka lé jih, golai teubiet jih ka lé jih, abéh pèng ureueng agam nyang na. Beuteupeue uroe nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman now beuleuheun. Zaman now nyoe, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah keu laén hati. Beutôi ureueng agam? Beutôi, Seuut. Tapi tolong keunoe stop, itu bukan musibah. Akan tetapi, andalah, hai ureueng agam nyang harus merubah, sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, Teungku. Ladôm peureulèe-peureulèe peurumoh beutari beuhi Barbie, teuglakèe pèng sabe nyang geubi. Padahai geubloe sabon sindui nyak hi Syahrini. Mada sabon B2 kureueng, nyang gadôh bèe geutiek lam pageue neujak keudeh. Nyoe raya bloe dum, ureueng inong dan depu ladôm. Beda geutanyoe agam ngon inong. Ureuëng inong rayeuk penasaran, ureuëng agam rayeuk peurasaan. Nyang keujeuet ureuëng inong teugeujak bak khauri gob, nyan meunyoe geusok jilbab warna pink, bajée-bajée beupink. Rok-rok beupink, sipatu beupink, igoe-igoe kawat beupink. Tapi neukalon kamoe agam ka hana, ureuëng agam hana bagian pakaian kamoe. Ladôm ureuëng agam bajée warna ijo, i luwa ka boh gadong. Hana saban. Maka ureuëng inong hai, bék leubeh-leubeh neubi péng ureuëng inong. Meunyoe han taibadah, tapi tatkala geutaibadah keupada Allah, traweh full, hana ipoh lé kueh, silahkan. Jeuet bi hana peue lam agama. Tapi bonus, nyang paleng gét tameuseudeukah keu peurumoh teuh. Bék ladôm geutanyoe keu gob i luwa bayeue ié meusaboh keudè. Até lakée lé peurumoh teuh beureutéh kriet. Sayang ureuëng inong, taingat jasa ureuëng inong. Tapeugah lé peurumoh geutanyoe hana gét tawoe, tateukalon, hék tawoe keureuja meutamah hék teuh peurumoh teuh. Peue na hék teuma bajée daster sot-sot 18 pat ka beukah tapike peuninggalan masa konflik. Uroe raya hana na bloe-bloe bajée nyan ureuëng agam benteng teuguen bulée. Nyan hak tabi keu ureuëng inong hék geuh. Ureuëng inong merupakan pasukan yang tanpa mengharap gaji, tungkang wat-wat geuh hapliek keu nyan. Beuna tabi cit keu ureuëng inong deungon geutanyoe hana kriet teuh keu peurumoh teuh, nyoe geutanyoe han seumpit raseuki cit, mudah raseuki teuh keu ureuëng inong tabi. Dan ureuëng inong teuh geubi péng le, bék uroe nyoe kayak, ubah mensyukuri nikmat Allah nyoe hanjeuet cit. Ureuëng inong uroe nyoe teukhém teuh. Ka ladôm ka geuboh, ka geuboh, ka geupageue igoe, bék tamong kaméng iduek lam lidah. Oh, yak meurot lidah keunan. Keupeue nyan? Ka, berarti geutanyoe bék meulanggeh-meulanggeh, yaitu deungon syariat. Masalah teungoh le péng, ureuëng droe raseuki daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka uroe nyoe lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, meunyoe memang uroe nyoe keunong geutanyoe, yaitu aneuëk miet, na ureuëng chik nyang tham. Meunyoe keunong peurumoh teuh, na keupala keuluwarga nyang tham teuntang judi nyan. Akan teutapi, meunyoe keunong keupala keuluwarga, soe keuneuk tham? Hana, maka beuleuheun saban-saban geutanyoe introspeksi diri, ceuramah uroe nyoe payah keunong teuntang chip, kareuna uroe nyoe lôn kalon chip nyan ka meurajalela. Meunyoe geutanyoe sering taseubutkan yaitu teuntang keubaikan, yakinkanlah sering taduek deungon ureuëng gét-gét. Meunyoe geutanyoe tameungon deungon ureuëng meukat minyeuk wangi, nyoe bajée takan wangi. Tajak beungoh taprét malaikat suboh srab lé. Tajak cok uroe, Agner Blue Emission creb lé. Tajak seupôt, breh lé Casablanca. Paleng keu lé ngon, ikah sabe mita pri keunoe. Tapi bereh, bajée teuwangi. Tapi tatkala geutanyoe tameungon deungon ureuëng nyang hana teuarah, deungon pancuri, nyoe geutanyoe teungoh malam, teungoh duek, teungoh duek-duek poh 3 malam, teupo boh timon kolom panen taneuk keureuja, nyan keuh nyambot. Maka meunyoe ureuëng sering-sering seubut boh seudeukah beuleuheun, takot-takot kadang na geubloe honda singoh kon, meuhôi di teungku untuk limong droe untuk peusijuek honda jih. Óh lheueh peusijuek, até jok seudeukah, meurôh teumeukeun. Nyoe pat boh seudeukah bacut. Nyoe pat boh seudeukah bacut. Ka meuramah boh seudeukah iboh nan. Maka bak uroe nyoe ci sama-sama geutanyoe pike keumbali bahwa geutanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe, oh, uroe nyoe neupeugah hana lé teungku, ubat-ubat untuk nyan ka keunong lakoe lôn chip na. Ban-ban nyoe i tanah pasir bak lôn jak beuet. Nyoe payah lôn peugah nyoe pat keujadian. Narkoba keunong, karab abéh mandum harta benda tinggai teuk, yaitu saboh keudè teuk, keudè toko. Nyan-nyan karab abéh, sampai geurehab, sampai troh u Bandung. U Bandung jak rehab. Han puléh. Tapi jipuwoe lah hidayah lôn tinggai di Darussa'adah Matang Pakeh. Tapi troh keunan di gurée lôn, gobnyan adak geupreman geubi hormat. Aléh soe ba keunan, ipeugah inan ci jak meugeujak teuk, troh keunan ikheun geukheun lé gurée lôn. Hana meucéh mubat u Bandung geukheun, nyan narkoba. Seperti jih ubat bak droe aneuk ubat. Man di preman takheun ubat bak jih, ka teublek-blek aneuk mata. Lam gampông nyoe hana hargai ureuëng lagée nyan. Akulah segalanya lé nyoe. Gob mandum salah. Nyang beutôi cit droe geuh. Orang yang baik adalah orang yang menganggap orang lain itu lebih baik dari dirinya, nyan han pernah paké ureuëng nyan. Nyoe kon tanyoe, teuduek gob peumimpin ka hana paih gobnyan, mandum salah. Até teuduek gobnyan bak liak lom. Nyan até peuubat hana gét até. Toh ubat, baca Quran lagée tapeugah bunoe. Ka, ulôn troh keunan keu gurée lôn ubat bak gata. Pat ubat gurée bak lôn? Ci buka surat Yasin. Geupeuduek ju aqua saboh keu jih. Baca Yasin sigoe mubieng sigoe pruh keunoe lam ie nyoe. Man preman tapeugah bak jih na ubat ka cukup yakin ni. Beureutéh yakin jih. Bak ka yakin sigoe mubieng sigoe jipruh, neutulông ya Allah mubieng phon. Mubieng keudua neutulông ya malaikat. Sampai na tujoh boh mubieng lam surat Yasin. Sampai lakée tulông bak Rasulullah, bak aulia Allah, dan sampai keudeh watée nyan baca surat-surat Yasin bandum sabe mandum kirém keudeh kaum muslimin, kaum muslimat mandum deungon beureukat doa-doa nyan buam jipruh. Peue nyang teujadi jinoe jih ka ubah. Nyoe kai ka luet. Ka jiubah. Uroe nyoe kai seumayang jamaah sampai-sampai ka teulah berarti memang puléh rupanya. Meunyoe bit tayakin rupanya puléh. Nyan peue nyan chip domino baru takalon. Tapi narkoba lam utak ditamong, lam ulée ditamong, asap nyan tapi puléh deungon seubab yaitu Al-Quran. Beutôi-beutôi yakin di, maka dak jieb ubat uroe nyoe beuyakin. Maka deungon yakin nyan peue ilée nyan chip deungon taeu ngon mata, tapi narkoba itamong lam utak geutanyoe asap nyan, tapi puléh deungon seubab ibaca surah Yasin, yakin ni. Beutôi-beutôi Allah peutreun Al-Quran, "Huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh-dhulumati ilan nur. Wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe dari kegelapan kepada cahaya. "Wa innallaha bikum laraufur rahim," dan bahwa sungguh terhadap kamu Allah penyantun dan penyayang. Rupanya geutanyoe uroe nyoe beuyakin peue nyang tapeubuet. Ha, jadi meunyoe teukeudi na lakoe keunong chip, jak mita ie bak teungku, kadai droeneuh hanjeuet baca Yasin, wée bungkôk hana meuho, mé bak teungku. Yue pruh boh ie nyan keu ie jieb keu suami geutanyoe, insya Allah puléh. Bék yo, beuneuyakin. Maka ureuëng awai neu deungon bismillah mampu neupeudong awan, deungon bismillah mampu neupeudong ombak. Tatkala berpergian, neutuléh bismillah, neupeuduek ateueh bara pintoe, peue tujuan? Nyak jiôh daripada kebakaran, pencurian. Yakin geuh. Tapi uroe nyoe di tapeurunoe bismillah, oh, meubismillah pih, kadari nek jeuet ku. Maka hai dong, ureuëng awai geupeurunoe bismillah geutar tuboh geuh. Ureuëng jinoe tapeurunoe bismillah ka teungeut geuh lé. Nyan bagi ureuëng droeneuh, bék neukeubah Al-Quran. Teuleubeh-leubeh nyoe kan, sigohlom Al-Quran geutarek keubeurkatan. Nyan sigohlom keuneuk peuingat bak ureuëng droeneuh, maka peue teuma rahmat? Arti rahmat itu adalah ureuëng baca Al-Quran neubi rahmat. Peue teuma rahmat? Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayang-Nya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Maka ureuëng-ureuëng baca Al-Quran akan neubi rahmat. Maka siat teuk neuwoe dari sinoe na keuneuk neujak bak kubu, nyoe neubaca Yasin nyoe na rahmat neubi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Berhubung kadang geutanyoe na tajak eunteuk bak syara teuh, nyoe kadang eunteuk na tajak yaitu bak tetangga teuh, na tajak bak kubu, nyoe lôn keuneuk titipkan, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Geupeutreun Al-Quran jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Nyoe bék lé neupeusakét-sakét até ureuëng laén lheueh raya. Peue jeuet kupeugah, memang sakitnya tu di sini. Neukalon teungoh beungéh Teungku ureuëng tatunyok meunan. Watée kalon kah cukup sakét até, ka meunan takheun kah? Ka hana neukheun, watée kalon kah cukup sakét tu, oh, Teungku. Hana, teutap até, maka peureulée peubat até. Maka tacok keusimpulan, han cocok lé tapeugah haba kadang eunteuk na ureuëng jak bak-bak teumpat ataupun putra nan silaturahmi, maka tasambong keumbali laén kali, tacok keusimpulan bak uroe nyoe. Memang han puah tapeugah haba, han puah lôn woe, lôn kalon wajah ureuëng droeneuh nyang cinta keupada agama, cinta keupada ibadah, bah tameureumpok laén kali, tacok keusimpulan bak uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe pengen udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggal lagée meuninggal maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, peurlindungan pada uroe nyang panas, peutunjuk daripada keusesatan, beuseuring-seuring neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan tatkala tanyoe woe bak Allah, singoh beuseudeh gob deungon keuhilangan geutanyoe. Geutanyoe woe bak Allah, beuitem meudoa lé gob, bék meulinggai geutanyoe, man saboh gampông ikhém hana lé pancuri kaméng. Maka harapan lôn bunoe, teukeudi lam gampông nyoe mantong na peunyakét até, ingat tarék keumbali kisah-kisah udeb di Ramadhan nyang hanjeuet takheun keu gob, hanjeuet tabeungéh-beungéh, dan sering membuat iban kebaikan dan tabaca Al-Quran, neutarék balek lagée udeb bak kampung halaman syurga. Na peureulée bandum beurôh lam golongan ureuëng-ureuëng geubri nikmat? Nyoe peureulée jinoe neubeuet jaroe tabaca doa. Daerah nyoe peue ron baca doa lôn le amin atau lôn baca doa ron le amin? Oh, lôn baca doa ron amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا وذنوب ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanyalah, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan, dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, corona, omikron, dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini. Dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami. Dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar." Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.